Assalamu alaikum báin, keén asó? Gom tam asó na? Allah taala bekkúnore cánti kamiyabi rakók. Toi yián to ekkán gorónor bútore hóbor uiththé. E Mogor AA hondila gorér tarár koumoré dóriya. Mogore Moge hondila gorí gorédde, Ruáingaré ya hondila gorér fán lager Arkanor bútore, yiánolla bóli aró tulá giyé kessú sabut loi aró óriya, kessú sabut faibó endila eriya. Te ziyán niki Choctaw asé eriya, yiánor mazé ziyán niki Cuepe Sai asé eriya, Cuepe Sai ziyán niki fara asé, híyanor farar uggúa Mong Sein Cue eriya, Mong Sein Cue, ite óilde uggúa pablik. AA r hodún nizottú manúic asé uggúa, AA r manúic eriya, ziín niki Bita 1 bóli hoó, larar zaga eriya, hítara nam diyé dé, Ahmed Le eriya, sair. Itaré ki goijjé, dóri aró nigiyé goi, saik goríbolla hoói aró eriya. Toi kes diyé, te ibá hoódde 20 tarík, 9 mac, 2021 or mazé goijjíl dé giya. Onorá piccar diya giyé ottúya, gola haittá eriya. Te taré te haçi félaiyé hén hoói aró Mong Sein Cue asé eriya, Mong Sein Cue, Mong Sein Cue. E hítar maa baforé gosái di giyé goi dé eriya, mori giyé hoói aró AA. Te hoódde, itaré hoódde gola haçi félaiyé dé, Mong Sein Cue ite hoódde, itattú uggúa goru accíl, goru híba dui motto beccé ezzonoré. Toi zaré beccé te ki goijjé, AA re ki goijjé, mani bisar di giyé goi, bisar diyé dé eriya, Bita Sai ziyán niki larar zaga, 4 lombor zaga asé, Neme Rum hoói aró, éçe bisar di giyé goi. AA ye ki goijjé, itaré mani dóijje, 13 tarík, 9 mac, 21 tarík, 2021 or mazé dóri aró, taré dóri baní raikké. Ek háfta baade, mani 20 tarík, 9 mac, 2021 or mazé, AA ziín niki lamattú asé eriya, ítara héndilla zibá niki Neme Rum or mazé baní aijjé, héçe ki gorí félaiyé, itaré zogorái de félaiyé. Te zogorái baade eriya, yara uttú dui motto ki goijjé, saik goijjé taré, saik gorí baade hítar zaré niki gola haçi félaiyé, hítar fua eriya, zibá Nele U asé, híte mani ebbar dol ói faijjé, baf loi aró. Ehónor thaimor mazé mani ki kessú héndilla mani hákikot tuwai ainné dé, éçe saik gorí saiyé dé, itar héndilla mani ki femiliye ki goijjé, mani ki hóbor faiyé dé, mani ki taré te haitté dé no, AA ye haçi félaiyé dé. AULA ra dé, AA ra motto ki goijjé, endilla 5 tarík, 2 mac, 2022 or mazé ki goijjé ammotto, ítara AA ra ammotto ki goijjé, thaim goijjé dé eriya. Toi yián hoódde iín ziín niki AA ye gorér ehón. Zendilla niki military ókkolor giya ókkol asé, gáñthi ókkol asé, ítara zendilla niki goré, goijjé, military ókkole pablik ore zendilla gorér, AA yó ek kuthilla héndilla gorí aró gorér. Mani, kessú héndilla mani bisar dilé yó lastottú ítara honó bisar nodóre. Lastottú oinno mikká bazai aró baade óde ki goré, bisaroré ulla fulla gorí féla. Bormar ziín niki fulic ókkole zendilla niki gorí aiccé, yara uttú óde héndilla gorí gorér. Ziín niki lamattú asé, er dhoóñr dhoóñr zimmadar no, tará ziín niki apónka asé, eriya ítara hoódde héndilla bicí héndilla koumoré zulúm gorédde híanolla bóli aró koume bicí hoódde perecani gorér héen hoói aró hóboror mazé tulí ainné. Te arekkán hóbor óilde ki, Ruáingga ókkol, Ruáinggar zaga ekkánoré mani AA r zimmadar ókkol eriya, AA r zimmadaror ziín niki femili asé, hítara ki goijjé, mani harí loi félaiyé. Lastottú AA re zettót mazé bisar de félaiyé, AA ye ki bisar goijjé dé, lastottú ki goijjé dé, AA r ziín niki femili asé, e hítara ki goijjé, bisar yíanor mazé zitté. Ruáingga ye no zite, Ruáinggar zaga eriya, 2 eka zaga. Ín bicí lamba gorí leikké, hoddúr, hoddúror mazé hoto eka, hon zagar mazé, amme hoddúrot, toi guwang hoddúrot, ín diyé. Toi hattú loil dé kini aró Ruáingga ye, Mog uggúattu loiyé dé, híyanor ódde ki asé, hagos fonna asé. Ín daháiye dé gúri gari aró ódde ki goijjé, mani ki, zattú loiyé te ki goijjé, mani Ruáingga ye zattú loil, yar age eri hín. Toi híte ki goijjé, ammotto ódde, utattú íte gosúi noloibar agottú ar zonor ammotto besi félaiye. Mani er ziín niki mani egana gucthí asé, mani femili ókkol asé, hítara ki goijjé, ute gosúi noloibar agottú, Ruáingga ye gosúi noloibar zibár agottú uitará lefélaiyé. Toi bisar zettót ma diyé ódode uitará zitte, party zitte diyé, bisar gorí lodde ódode. Héndilla gorí aró bisaror mazé gorí diyé. Rohingyar zagaré tará kobza gorí baade yó bisar goijjé de ódode lefélaiyé héndilla gorí. Toi hoódde, ibá hoódde, hoódde, ibá hoódde mane ki? Kessú héndilla mane ki zimmadar ókkol, zimmadar ókkole héndilla mane ki kanunor hélaf ókkol gorér, ar kessú héndilla thiañ foicá loi ar óriya, thiañ foicá hár, ar hoódde héndilla mane ettorofiya gorér, koum forók gorédde héndilla mane ki hámica fúna zar, hóboror mazé uçá zar, mane tahakik goillé héndilla loofá zar, ar hoódde yar agottú héndilla uggúa ódode mane rep goijjíl de, ódode bisar goijjíl de héçe, ze niki rep goijjíl hítare lefélaiyé, ar zonoré ki gorí félaiyé, dóri félaiyé, héen hoiyóre hotá híyan hoiyé. Te hálatoré hoódde Arkanor hálat zodi hoódde saitó sailé hoódde ehón hoódde Arkanor mazé eri mane kessú héndilla mane sual uçí aiyér de ki buli hoilé, ziín niki Saya Sura age accíl, ziín niki Tenzingor mane hókumot accíl, baade Suu Kyir hókumot accíl, ehónor thaimor mazé hoódde Bormar militariye ki gorí félaiyé, mane ki hókumotoré kobza gorí félaiyé. Toi yar agottú zendilla niki ódode pablik ókkoloré zulúm goittó, yáttu aró hoódde ehónor thaimor mazé hoódde bicí ki gorér, mane zulúm gorér, hóraf bicí, yát uínottú aró hóraf en hoódde. Yar agottú democracy no accíl, hé thaimor mazé zendilla goittó híyattu aró hóraf. Suu Kyi Tenzingor zamanar mazé zendilla niki goijjíl zulúm, tará ódode héndilla gorí aró gorér. Ehónor thaimor mazé hoódde aró ki buli hoór hoódde Mogottú Moge hoódde mane ki añára Mog hoódde koum ói baade hoódde mane añára hoódde state-or ói baade yó mane hókumot goríbou, yáni ki kúci gorá foribóu niki ferecani gorá foribóu? Kúci gorá foribóu né honó? E thaim ibár mazé, iínor mazé, ziín gorér ham iínor mazé, héen hoiyóre hotá híyan mane pablike Mog ókkole híyan tulí anér. Toi ziín niki lamar giya ókkol asé, zimmadar ókkol asé, híine gorédde híin mane ki, zibá niki Thómi Naingor hañsé nazargói hóbor híin no foóñse né niki foóñsi baade te niki action no lodde né, baade niki te gúri rakedde, ar niki hoódde ítara hoói fari baade niki sóiyi gán niki no gorédde, héndilla hoói aró kessú héndilla hóboror mazé tulí anér. Te hétolla midiya ókkole hoódde mane ki hóbororé mane sóiyi hóbor tulí aníle yó, lekin Thómi Nainge híyanoré mane ki no gorér ehón, mane ham gorí nuaiyér híinor babote. Hóboror mazé tuléró, hóbor híinor babote saái aró Thómi Nainge er ziín niki lamar asé, íinoré ki no gorér, action no loór, héen hoói aró Mogor bútore Mogor pablike Mog ókkole yó hotá híin hoói aiyér. Hóbor yián tulónor mostus óilde ki buli hoilé yián kiyólla tuillí de diyan wajá asé. Ekkán óilde ki sóbutor babote tulá giyé, sóbut mane ki Mog uggúare gola haçi aró mari félaiyé. Óit fare híyan ammotto honó thaimor mazé kiyé Rohingyaye maijjé hoói aró héndilla tulí aníle anít fare tará. Kiyólla yar agottú héndilla mane ki tará gul tultó sailé héndilla húdum bazái di ané. Ekkán. Arekkán aintó saidde ki buli hoilé, arekkán ainné de ki buli hoilé, toi zodi Mog ókkolóre zodi edún zulúm gorédde óile, yá Rohingya ókkolóre hondilla gorí gorér, onora bafi farór, Rohingya ókkol hás gorí Rohingya ókkole bafi farér. Buzí soón né onora, añára ziín niki baár decór manúic, baár decór mazé Rohingya ókkol neeli giyé gói. Ziín gorónor bútore asé ehón. Mogore Moge zodi Mogore pablikore zodi ze duggún zaladde óile, yá Rohingya ókkolore hodún zalaibo fán lager, hondilla gorí fán lager ehón. Lekin Rohingya ókkole hóbor hoói no farer deri. Hóbor hoilé yó kessú héndilla yar agottú bout hóboror mazé uçí aiccé de asé. Tuáñra hála hóbor zanaiyó folana zagar mazé en hoói aró maincé dóri, ódode dóri nigiyói de héndilla manúic asé. Rohingya ókkolore Tuáñra hála hóbor baár kúle zanor héen hoóiyaró dóri nigiyói de héndilla asé. Toóu añára hoói nofaridde ére baár kúle ziín néki asé, iíno hoói nofarir, gorónor bútore ziín néki Ruáingga ókkol asé, ei hondila gorí aró mane ki zulúm seton gorédde híin ehón bútottu dahái nofarer ótara. Te hétolla hoóidde, iínoré juab dibolla bóli aró Ruáinggattu ki ówa foredde, powerful ówa foredde. Ruáinggar añárar nojuwanoré ki gorá foredde, powerful bana foredde. Ekkul attámma tará diyóre fiçi fare fán. Ziín néki giya asé, military asé, hítararé de fiçer fiçe fiçebó. Fúañti fúañti e eriyó fiça foribó dibó. Héndila fiçi fare fán, añárar nojuwanoré ki gorón, powerful gorón. Ó fangóri de fán eriya. Kiyólla koum iín bicí hótornak koum iín. E Mok iínor dóil niroc koum, endila hóraf koum iín, ar koum honó duniyair mazé dó notáibou. Ze duggún néki problem, ze duggún néki mocakel, ze duggún néki muckilat, Ruáingga ókkolóre zeto dhilla bazi goijjé, iín bekkín Mok ókkolé gorí aiccé dé. Te hétolla Ruáingga ókkolóttu fórai nofalon sa. Añáráre hoóñtte haittíl dé, hoto bosór age goijjíl dé, hon bosómma goijjíl dé, hondin goijjíl dé, iín bekkín ki rakón sa, yadgari rakón sa, iínoré bodola loi fare fán. Te Allah taala hás gorí aró Ruáingga ókkolóre, añárar nojuwan ókkolóre powerful gorí aró añárar Arkan añáráre loibolla bóli toufik douk, ar bekkíne modot goríbolla bóli aró toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.